खुलुमका joto takok tei bukhuk songno jotono no lamchogo tei beba khambaya pharu ani channel edutips kok borogo phai manjak phaimani bagai takok tei bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takok tei bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi tai like comment share khainabo tapokdi phaidikhe जों तिनी चिनियो भिडियो नो चेंगलाय सिनाय भिडियो नो चेंगया सकang ani kaisa chikon sa koimu khulumga takok tai bukhuk song haino hai Tripurani unemployed dongni bagai kaisa katal chakri ni khobor ongkori phaika takok tai bukhuk song o chakri ongkori phaika Society for Entrepreneurship Development SOFED Indronagar Agartala Tripurani tei o chakri ongkori phaika o chakri ni tei tamon nangman information rok borok rikha koita post o chakri ongkori phaika tai vacancy rok kaibesek tong bini bagai salary rok ni kok besek sajaka qualification rok besek nangnai जों jini jotono chino video o kaham ke kokno sukrobui nailainai phaidike takok tai bukhuk song lekari जों o job ni notification no details o pori nailaigana takok tai bukhuk song notification o pulan borok sika employment notification 2020-21 ni bagai o chakri ongkori phaika Society for Entrepreneurship Development SOFED ni tei bini office angkha IIT Road Indronagar Agartala Tripura 799006 takok tai bukhuk song o chakri angkha purely contractual basis tai bini je duration amongka 11 months ni bagai mane 11 mas joratei norok o chakri no contractual basis o khaimano notification o je post ni mung ongkori phaika aboni te जों tini kisa kok salainai puilano borok saga junior correspondent or journalist oboni bagai total number of post ongkori phaika duita tai bini bagai je essential qualification tai experience rok seirika amongka degree tongna nangnai nongni jekono recognized university ni tei haipano ST SC rok ni bagai o jaga relaxation rijaka ST SC rok ni bagai ke o jaga 12 pass ni certificate tongkhaino norok o job no apply khaimana aboni logi borok o jaga o 3 years ni working experience hanjaka norok as a journalist ba kono newspaper rok kam khaijak ke experience tongkhai norok o job no apply khaimano aboni pore borok desirable qualification and experience borok sajaka norok jodi diploma in journalism o khaijak tonghankai tai norok ni jodi language related knowledge rok tonghankai jemon kok borok English Hindi Bengali o jaga ko jodi noni kaham knowledge tongkaibo norok o job no apply khaimano aboni pore borok oboni bagai je maximum age limit duirika 37 years 36 বছর জোড়াতেই নরক ও job no apply খাইমানো বিনি বাগে যে gross contractual pay per month রিজাখা মানে প্রত্যেক মাসে নরক বছর স্যালারি রিজাংনাই অম থাকা বড় 35000 মানে 35000 প্রত্যেক মাসে নরক ও চাকরিনি বাগে রিজাংনাই আবনি পরে তাহকতাই বুকুক সং বড়ক যে নেক্সট পোস্ট নি মুং সাগা অমকা এডিটর্স ni বাগে বড়ক 03 বা 3টা পোস্ট অংকরি ফেকা তাই অবনি বাগে যে কোয়ালিফিকেশন সানজাকা অমব সেম ন যে কোনো রিকগনাইজ ইউনিভার্সিটি নিতে যদি নরক ডিগ্রি খাইজাক তংকাই নরক অমনে অ্যাপ্লাই খাইমানো তাই বিনি লগি 3 ইয়ার্স নি এক্সপেরিয়েন্স পো সানজাকা সেম ফিল্ড আবনি লগি নরক যদি মাস্টার ডিগ্রি ইন ইংলিশ তাই বেঙ্গলি ইংলিশ রগ যদি নরক নলেজ কাহাম তংখাই নগ্ন অ জায়গা প্রেফারেন্স রিজাংনাই তাকক তাই বুকক চং এডিটর জব নি বাগে যে বড় এজ লিমিট এউরিকা অমংখা 35 years joratei norok o job no apply khaimano tai bini bagai je salary jangnai omka 35000 per month ba 35000 per month no salary jangnai aboni pore takok tai bukhuk song next je post ongkori phaika omka hindi translator ni bagai ekta post ongkori phaika bini bagai je qualification sanjaka omka graduate in hindi o jodi no graduate khaijak tongkai norok o job no apply khaimano bini logi oro tai besajaka je master degree in hindi o jodi norok master degree khaijak tongkai tai norok ni jodi 2 years working experience jodi tongkai hindi translation o norok o job no apply khaimano bini bagai je age limit jaka omonka 40 years tai bini bagai je salary kok sejaka omonka 30000 per month aboni pore je next post ongkori phaika omonka kok borok translator ni bagai ekta post ongkori phaika ba kaisa post ongkori phaika tai bini bagai je qualification sajaka omonka graduate in kok borok norok jodi graduate khaijak tongkai norok o job no apply khaimano tai bini logi norok jodi kok borok o MA khaijak tongkai ba master degree jodi khaijak tongkai plus 2 years ni norok ni jodi kun experience rok tongkai kok borok translation o ajaga bo norok preference manai takok tai bukok song kok borok translator ni bagai je age ni kok sajaka omongka 40 years 40 বছর জোরাতেই norok o job na apply khaimano bini bagai salary kok sajaka 30000 per month মানে 30000 প্রত্যেক মাসে norok no রিজাংনাই aboni pore je post angka omongka hindi typist ni bagai vacancy ngor phaika kaisa tai bini bagai qualification sajaka graduate in hindi tai aboni loge
40 words per minute jodi norok ni type experience ni certificate tonghakai norok o job no apply khaimano aboni logi sanjaka 2 years ni experience hindi typing o omo tonghakai ba norok no type of preference rejaknai hindi typist ni bagai borok je boys ni kok saka omonka 40 years tai bini bagai je salary ni kok sike omonka 15000 per month aboni pore last je post ni mung saka borok omonka kok borok typist kok borok typist ni bagai tahuk tai bokuk song borok je qualification ni kok saka omonka graduate in kok borok aboni logi norok ni jodi 40 words per minute kok borok type o jodi experience tongkai ba certificate tongkai norok o job no apply khaimano aboni logi borok saka norok ni kok borok typing o 2 years ni experience tongkai bo norok no preference rejaknai kok borok typist ni bagai je boys ni kok saka borok omonka 40 years joratei o job no norok apply khaimano tai bini bagai je salary ba beton rejaknai omonka 15000 per month ba 15000 protek maso norok no rejaknai takok tai bukuk song o chakri hingka purely contractual basis tai o chakri ni je duration ba somoy tongnai omonka 11 month ba 11 mas aboni pore borok saka o chakri ni duration no extend khaipan mano ba bari refund mano abo norok ni kam ni uporo depend khainai takok tai bukok song norok no o jaga je selection khaijangnai selection ni process angka norok ni written examination no upor base khai ingya khaiba norok no interview na jangnai interview ni upor base khai norok no selection khaijangnai takok tai bukok song aboni pore borok saka application form no norok borok ni je official website tongmani www.sofed.in thangipano download khaimano ingya khaiba ang ani video description o form ni link riwi riwano norok aroni download khai abono print khaina di form no fill up khaiman pore oboni logi nongni qualification details rongni document tai nangmani supporting document no logi talangai borong ni je office omongkha office of the member secretary Sofed IIT road Indranagar Agartala 799006 o jaga thangai norok application form no joma marinai August ni 27 tarik ni sakang tai sarik ni 4 ta ni sakang norok o form no a jaga joma marinai hangke takok tai bukok song ultimately Tripura ni je unemployed candidate tongmani borok ni bagai kaisa good news ongkori phaika o jaga specially je kok borok typist tai kok borok translator ni bagai je job ongkori phaika omo kaisa sin Tripura sorok ni bagai good opportunity norok obono apply khaidi norok jara kok borok already graduate khaijak ba MA khaijak norok o job no apply khaimano tai norok ni jodi kok borok type o kono experience tonghakai bo norok o job no apply khaimano salary bo kaham no hangke takuk tai bok song jotono no best of luck norok o job no apply khaidi tini bagai as norok an video no sajake tongkai an video no like khaidi tai chin borok ni bisingo share khaidi tamani bagai hingke o video no chin borok jotono nukthung tai o job no apply khaitong malayano next video o omo haite bo nangmani video rong no tei jotono no khulumka jai hind।